khoi hangkor tula shikok blok bai khobjak thalik lwng hatini nokhlawo salani bagi Garia ter chengi rejakha aro chati musangui chengi nai engui manjak phaikya khoi junal vice chairman Khakesh Deborma manjak phaikya asrambari TWF ni adungjuk miturani Deborma Twipramathani hoda hamkai samung tangnai Susen Deborma tebong phai manjak phaikya Twipramathani adong Rotish Deborma Ronobir Deborma Bijoy Deborma khobui phai manjak phaikya Thalik lwng kamini 10 battalion ni TSR Birindia rok tei commandant media person hambai sini Thalik lwng jaban tini torok tei sok kami salai tamke taklai no first sini oro Garia ter bojago abon bagai sini Garia ter amti rama bele bele hambai sini haine bosorogo sinte bo mon hole tebo kaham khai sing program orchestra rok nahariya konai tebo koto khai kami semua subjek abon bagai no jotto sini ko anteni la pati takot dikhono aro bosona sabe jakadi haine bosorogo sinte bo kaham khai mana ite Gatai uro je fainai nanya fainai aku bukti no koyo noro jahate kali hekjang nani beta kulbaji joto nolo ko pasang kali mau buka bai hangai malai ni asi sawi nani ko ini sinung cerita angkai pola bagani dan Deborma puja komite ni kesan member Sharnakamal Jewelers Sharna Akhay 17th April nisini 26th April Salmari Jor joto manai paimani logiwo rangsak ni puisa mannai tei aboni logiwo sokat bore jaknai o offer tongo flat 100% khaiklaimung hirani kanmaniyo tei flat 25% khaiklaimung rangsak ni kanmaniyo lucky draw salbrung no tongo kainei rangsak ni puisa tei mega lucky draw tongo kainei rangsak ni necklace jotono khabai lamsogo hirani kotor exhibition kahamungthung nini Akhay Tritiya Sharnakamal Jewelers nini shlai taibo khachu mane salbose kai ne tung dalekina hambai ini joto te chini media person no chini Garia terni komisi torok tungai eba Garia terni tangsangai chimkini mono pok sanan musono eba sanan musono chim Thalik lwng hati ba bangla bai ba kola bagan hinjago o jagao o hati o bazaro chimkini taklai na puila chini Garia ter samtajago agirogo jugre jog Garia ter bai kono agiro khaijagya taklai chim puila laimani bagai borok dum kaham kai dongka gai borok joto tainai thanglai rokro joto chini media person okthun joto chini o elekarbasi sikla salai rokno mono kusaro namni hinba chini o Garia tero joto manja khene rokno dalekena hambai mario chini moter ini bai salini tinchoni nai o salini tero sing committee ni torok ngai joto bare chung chesta tongo sing kaham krengkai lari nani bagai eba orang bisinti cim kaisa award bo ayo tamni hinba chini generation cherero tabo jeto drugs addict ni tongmani drugs addict ni hoite chini do pharo utter ni bisintoi kaham kurengkai o drugs addict ne ro kaham kurengni phaitun sinobo Garia ni thani cim kaisa ter ni thani bisinti cim kaisa chini borok ni thani kaisa message eba khaiba chini Garia ter ni thani kaisa prarthana abono chini teibo kok kusamu buskangni salobo tini motamuti borok ungka buskang salo teibo bangnai aborok tono chum jotono no kaham kurengkai phaimane haikina teisa haino haino kathang sobjani bagai sim Garia ter ni committee ni torok ngai jotono bobo amban
samani lagi dengan sini sapi samani lagi dengan sini kita bersama mengai. Dapat kalau saya pertama. Kenapa? Hah?